Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, witam Was w tym drugim dniu rekolekcji. Dla tych, którzy po raz pierwszy wszedli na ten YouTube kanał, to spieszę się wyjaśnić. Nazywam się Andrzej Bujnicz, jestem kapłanem unickim z Białorusi i w tej chwili prowadzę rekolekcje wielkopostne, wirtualne dla parafii Sanktuarium Matki Bożej w Łazówku. Witam, drodzy parafianie. Drogi księże Robercie, witam i również wszystkich, którzy chcieliby mnie słuchać dzisiaj. W tym dniu, mówmy, rozmyślajmy o spowiedzi. Co prawda nie wiem, czy Wam uda się w tym czasie kwarantanny, uda się do spowiedzi, czy będzie to możliwe, czy w ogóle, czy jest to stosowne, nie wiem. Ale każde rekolekcje, ponieważ zakładają nawrócenie, to każde nawrócenie poniekąd zakłada również spowiedź. Spowiedź jest dla nas konieczna, zwłaszcza w czasie rekolekcji. Zastanówmy się, czym jest spowiedź, czy rzeczywiście jest ona dla nas potrzebna. Nieraz jesteśmy w pułapce naszych różnych takich uprzedzeń i myślimy, że spowiedź nam nie przyda się, bo cóż to jest takie spowiedź? Jest taką rzeczą uciążliwą. Zmuszamy siebie iść do spowiedzi. Postrzegamy ją bardzo negatywnie. A to dlatego, że mamy takie wyobrażenie, że spowiedź jest takim prysznicem, który trzeba przyjąć po długim czasie ciężkiej pracy. Ale to tak nie jest. Nie jest spowiedź prysznicem, tylko przede wszystkim spotkaniem z Jezusem Chrystusem, spotkaniem z Bogiem, który uzdrawia. I drodzy bracia i siostry, powiem coś takiego, co bardzo często zapominamy. W spowiedzi Pan Bóg nie tylko oczyszcza nas od naszych grzechów, ale, uwaga, również nam daje łaskę przezwyciężyć różne trudności, które spotykamy na drodze naszego życia, przezwyciężyć nasze słabości i grzechy. Przychodźmy właśnie po tą łaskę przychodźmy. Nie zapominajmy, że Jezus Chrystus chce nas spotkać w spowiedzi i dać tą łaskę. No to dobrze, idźmy dalej. Skoro poniekąd stwierdziliśmy, że spowiedź jest dla nas bardzo ważna i konieczna, no to co prowadzi nas do tej spowiedzi? Przygotowuje nas do spowiedzi rachunek sumienia. Czym jest w ogóle rachunek sumienia? Ale może wcześniej zadajmy sobie pytanie, czym jest w ogóle sumienie? Otóż, tak jak powiada katechizm Kościoła katolickiego, sumienie jest głosem Pana Boga wewnątrz naszego serca, wewnątrz nas. Możemy sobie zadać takie pytanie, skoro sumienie jest głosem Pana Boga, no to po co jeszcze Jego w jakiś sposób sprawdzać, rachować? No cóż, odpowiedź jest bardzo prosta. Sumienie jest subiektywną, moralną normą. Czyli sumienie nam podpowiada, jak trzeba zachowywać się moralnie w tej czy innej sytuacji życiowej. Ale tak naprawdę jesteśmy powołani do tego, by nasze sumienie kształcić, wychowywać dzięki 10 przykazaniom, dzięki dekalogowi, który mamy. Bo dekalog jest obiektywną, moralną normą. To by było tyle
z teologii moralnej. Idziemy dalej. Rachunek sumienia. Nieraz, kiedy staramy się przygotować się do spowiedzi, no to robimy rachunek sumienia według różnych propozycji, które znajdujemy chociażby w modlitewniku. I nie jest to za bardzo rewelacyjne tak naprawdę. Od razu chcę podkreślić, że ja nie jestem przeciwko propozycjom rachunku sumienia. Nie. I taki rachunek sumienia według modlitewnika, według propozycji jest bardzo dobry, zwłaszcza dla tych osób, którzy dopiero zaczynają swoją drogę w życiu duchowym. Natomiast dla tych, którzy już bardziej zaawansowani, którzy przychodzą często do spowiedzi, dla nich taki rachunek sumienia według propozycji modlitewnika jest uciążliwy. Jeżeli dla Was nie jest, to w porządku, ale dla mnie, powiem szczerze, jest uciążliwy taki rachunek sumienia według propozycji modlitewnika. Bo mamy tam 1000 różnych pytań i nieraz się gubimy w tych pytaniach. I właśnie dlatego powiedziałem na początku o sumieniu, bo sumienie nam podpowiada lepiej nieraz niż różne formułki, które czytamy. Ale jednego razu, kiedy odbywałem swoje rekolekcje, jako jeszcze osoba świecka, nie ksiądz, no to rekolekcjonista zaproponował nam tylko, uwaga, trzy pytania. I byłem bardzo zdziwiony i pod wielkim wrażeniem, bo tak naprawdę te 3 pytania byli dla mnie bardzo skutecznymi. I sobie spisałem, może tam inaczej przerobiłem te pytania, ale towarzyszyło mnie cały czas. I chciałbym się podzielić z tymi pytaniami z Wami. Otóż pierwsze pytanie jest takie. Jaki jest mój stosunek do rzeczywistości? Drugie pytanie. Jaki jest mój stosunek do seksualności? I trzecie pytanie. Jaki jest mój stosunek względem Boga, ludzi i siebie? No to i sam czas trochę bardziej szczegółowo wyjaśnić, o co w tych pytaniach chodzi. No, zacznijmy z pytania pierwszego. Jaki jest mój stosunek do rzeczywistości? No cóż, pierwsza rzecz, która się nasuwa, to czas, bo czas bez żadnego wątpienia jest częścią naszej rzeczywistości. Jak ja wypełniam swój czas, jak korzystam ze swego czasu. A pamiętajmy, że czas to jest taki podarunek dla nas, od Pana Boga. I kiedyś będziemy musieli zrobić sprawozdanie z naszego czasu, który dostaliśmy właśnie w darze. Jaki jest mój stosunek do czasu? Czy znajduję chociażby trochę czasu na modlitwę, na liturgię, na mszę świętą, kiedy oczywiście mogę skorzystać z propozycji mszy? Czy znajduję czas na to, żeby przeczytać chociażby rozdział z Ewangelii? Wiemy, że znajomość Pisma Świętego to jest znajomość Chrystusa. No i czy nie wypełniam ten swój czas różnymi wypełniczami? No chociażby, czy nie siedzę cały czas w internecie, w tym swoim telefonie, smartfonie? Czy nie siedzę cały czas w tych grach komputerowych, a przecież
jest taka spokusa, zwłaszcza w czasie kwarantanny, no siedzieć cały czas w tym komputerze. Czy niezbyt oglądam telewizję, wiadomości, bo wiadomości mogą po prostu zatrudzić naszą głowę, zatrudzić nasz umysł. Trzeba umieć umiarkowanie korzystać również z informacji, z wiadomości. No cóż, drugie pytanie. Jaki jest mój stosunek do seksualności? Seksualność jest częścią każdego człowieka. I seksualność sama w sobie jest bardzo dobrą rzeczą. Ale oczywiście pamiętamy i dobrze wiemy o tym, że chociaż seksualność jest dobra, ale człowiek nieraz może wypaczać i dobre rzeczy. I tak się dzieje również z seksualnością. Warto zadać sobie pytanie, czy nie przekroczyłem właśnie Bożego przykazania związanego z czystością, z seksualnością. A bardzo łatwo to zrobić w tych czasach, nawet przez internet, przez oglądanie pornografii, przez masturbację. Otwarcie trzeba przyznać, że to jest problem dla wielu osób i z tego trzeba się spowiadać. No cóż, tak krótko opowiedziałem o tym drugim pytaniu i przechodzę do pytania trzeciego. Jaki jest mój stosunek do Boga, do ludzi i do samego siebie? Bardzo często w tym pytaniu chodzi o to, czy ufam Bogu w tych trudnych sytuacjach życiowych zwłaszcza, czy również ufam ludziom, bo to jest konieczne, zwłaszcza w tych czasach, kiedy jesteśmy powołani do tego, żeby pomagać jeden drugiemu. Czy przebaczam im? Bardzo ważne przebaczyć, bo jeżeli nie przebaczamy innym, to tym bardziej trudniej, wyobraźcie sobie, tym bardziej trudniej przebaczyć siebie. A siebie też jesteśmy powołani przebaczyć. Robimy to dzięki mocy Pana Boga, bo On pierwszy chce nam przebaczyć.